ABCD de centre O tel que ABAD est congrès pi sur 2. بالله سامحني مسيو فاش نخدم Hein? فاش نخدمو مسيو L'exercice 1 تاع SP 23 بعثها لكم امين ولا إيه؟ اي بعثها داك ها؟ اي بعثها مين يا مسيو اي هذيك هي. داك Ok. Ben. Alors, quand il soit ABCD, un carré de centre O tel que ABAD est congrès pi sur 2, caractériser l'application SBC dans SOC. Alors, SBC dans SOC. ايش باش تكون؟ اش نقولوا؟ On a Les axes BC, OC sont séquents. صحيح. On sait. BC intérieur OC Égal C. égale C. Et l'angle COCB. COCB. Pi sur 4. Alors, COCB, c'est 1 demi CDCB. bon, oui. اما الناس نقولوا هو بلس بي سور 4 علاش خاطر التريونغل بي اس سي تاع تريونغل ا بي سي تاع تريونغل ريكتانغل ديريكتون بي نجمو ديريكتومون هذا نقولوا وكما وانا كما قال الكاميرات ان دومي داكور دونك سي كوم فو فودي ولا هذا هي دونك سي او سي بي هو بي سور 4 موديلو دو بي en effet A voilà BCA est un triangle rectangle et isocèle, rectangle et isocèle direct en A. Direct en A. D'accord? Pardon, en B. Voilà. B. Donc, donc S, BC rend S au C, et je me tourne, et la rotation de centre C et d'angle 2 fois pi sur 4. Elle est donc la rotation de centre C et d'angle pi sur 2. On construit extérieurement, respectivement, intérieurement au carré ABCD, les deux triangles équilatéraux ADF et ABE. Déterminer la droite delta telle que R elle est à la rotation de centre A et d'angle pi sur 2 égale à SBA rho S delta. Alors, يلزم delta ou BA se coupe en A. حرف العادة أي Ou AB l'image de delta par la rotation de centre A ou d'angle pi sur 4. très bien. والا زادت نجم تخدمها بالواحد اخر وي سي كوريكت. دونك هنا اش نقولوا؟ alors R اللي هي la rotation de centre A et d'angle pi sur 2 égale SBA rond S delta. Donc, delta inter BA égale à A et delta et l'image de BA par la rotation de centre A et d'angle Adège pi sur 4 moins pi sur Moins 4 pi sur 4. هكا ولا ايه؟ علاش خاطر انا معناها ا مثلا نسميه اهاش ابي لازم يكون اهاش ابي يكون بي سور 4 دونك ابي اهاش باش يكون موان بي سور 4
d'accord, اوكي واضح. الدلتا هو الدروات الثانيه باهي bon c'est une rédaction l'autre rédaction possible هي نقولوا انه soit كما قلت لك بك un vecteur directeur de BA de delta 2 fois BKBA congru à pi sur 2 modulo 2 pi. D'accord. BKBK congru à un demi pi sur 4, un demi pi sur 2 à la fin de la congruence les modulo pi. Là, je me mets dans le vecteur maintenant à la main qui va me c'est bon, هذا شباب نجموا ها مريقل مسيو ايه. أي سي بون. donc ça va. Alors, donc, on a donc oui, Mchiji, le delta. 103 et moins pi sur 4. Donc, نقطة. delta parallèle à بعد هذيك. Donc, regardez. Donc, l'image de la droite AB par la rotation de son 3 est donc de pi sur 4. Et il y a que les. AB, donc, ça c'est moins pi sur 4. Donc, il y a qu'à la droite delta. Alors, donc, delta est parallèle à BD. En effet, tu as BH, un vecteur directeur de delta, comme BH, pardon, soit H un vecteur directeur de delta, comme AH, AB, congru à pi sur 4 modulo 2 pi. Et هنا BABD est congru à moins pi sur 4 modulo 2 pi. Donc, AH BD هو AH AB plus ABBA plus BA BD modulo 2 pi. وهذا ايش يعطيني؟ Alors, c'est pi sur 4 plus pi moins pi sur 4 modulo 2 pi. Donc, j'atteins pi modulo 2 pi. Donc,
BD parallèle à delta. D'accord? D'accord. Voilà. Bien. Tawakali en décomposant convenablement la rotation R'. Elle est RB pi sur 2. Montrer que T égale R. B moins pi sur 2 rang R. A pi sur 2 est une translation. Salim, قاعد تنرجستري ولا ايه؟ اي حطيتها. اي voilà خاطر قبيله انا جاي وقفت l'enregistrement. لقيتها موقفة دوب ما بدينا نحط. C'est bon? اي Alors, comment je vais نعمل décomposer dans... décomposition. Non? décomposition. اي كيفاش نحط تعملها؟ البي A في الوسط. باهي صحيت. Très bien. Donc, décomposition, تحط البي في الوسط. تعطيني la composée de deux symétries orthogonales d'axes parallèles. Très très bien. هذه كيما l'activité اللي خدمناها في الكلاس بريسك. Alors, ايش نعمل؟ Ça c'est un petit c. Mais, donc, soit R' est la rotation de centre B et d'angle pi sur 2. Mais, alors, R', Moins pi sur 2. شنو Moins pi sur 2 ولا pi sur 2؟ لا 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 R هي R' هي pi sur 2 B pi sur 2. اما من بعد انا ما حاشيش بالار بريم رو ار، حاشتي ار موان 1 بريم رو ار، فهمت؟ باهي. داكور. خاطر بعد انا قلت تي، ما قلتش تي ايكال ار بريم رو ار، قلت تي هي ار بي موان بي سور 2 اللي هي نورمالمون يجب تفيق بها اللي هي ار موان 1. ودونك شو تستعمل؟ ماك تعرف كي تكومبوزي ار موان 1 معناها اذا كان ار هي اس دلتا رو اس دلتا بريم، ار موان 1 هي شكون؟ اس دلتا بريم غان اس دلتا. صحيح. دونك بالضبط لازم نقلب، نبدا ديما من الثانيه الاولى. اوكي. Mais je dois faire le chemin inverse, donc نرجع باللي انا عملت لها l'action الثانيه. Mais donc alors R' égale S AB rang S. bon نحبها بي sur 2 ولا؟ donc شنو رايكم في اس بي دي؟ rang اس بي دي هكا ولا؟ en effet on a AB inter BD، هذا شو سي؟ هو le singleton B et l'angle BDBA هو congrue à pi sur 4 modulo de pi. هكا ولا؟ donc 2 fois BDBA plus تعطيني pi sur 2، donc الR هي هذيك R' هي SAB rang SBD. توا déduire que T et R est une translation. Alors
C'est bon? Oui, c'est bon. Bien. Alors, d'abord, regardez. I, R, B moins pi sur 2, rang R, A, pi sur 2. Ça, c'est R' moins 1, rang en R. Elle est R' moins 1, donc je vais les SBD, rang SAB, rang SAB, rang S delta. وهذا ايش يعطيني؟ SBD rang S delta. Comme BD est parallèle à delta, alors T est une translation. مثلا احنا نعرفوا انه la composée de deux symétries orthogonales d'axes parallèles est une translation. OK. Donc الفيكتور بتاعها قديش؟ ما كتبتش حاجه. نعم. ردي لي على اليمين. ردي على اليمين، ما كتبتش حاجه. حاب نقرا كذا. داكور داكور. نرجعوا بعد نرجعوا. وين؟ هكا سيت صورتها ترتبها. C'est bon? ميرسي. C'est bon, c'est bon. Bien. Ça y est? هي مشات فين مسير؟ امين هوني ولا؟ امين جاي ولا ما خرج؟ ما جيش اليوم. قال عنده ما يعمل. ربي يقضي الحويج. على الأقل وصل الأمانة المفيد ظهر أمين في الحق. أنا قلت له يمين ما مش برشا مسير. جاية؟ أمين ما مش برشا لا ولا تعرف كبير بعثت له اللي هو خاطر ما عنديش وقت باش نبعث في الديسكورد يقول انا مزروب عندي قضيه اكيده. دونك ديريكت بعثت قلت له بالله يريق الامور كبعث نسكو يا اخي يعطي صح. Bon, alors dans le plan orienté, on considère un triangle ABC équilatéral direct. On désigne par C le cercle circonscrit entre triangle par O sur centre et par D le point diamétralement opposé à A sur C. B. Triangle équilatéral bien ABC. C, le cercle circonscrit au le centre de C. Mais...
Ça, c'est O. Voilà le cercle circonscrit au triangle. Bien. توا ما جاش خايب برشا السيركل ها يعدي روحه. J'ai pratiquement. لا ça va. Ben, c'est bon. Ben, avec maintenant, D, le point diamétralement opposé à A sur C. Bien. Bien. Allez, on pose F égale à SAD rond SDC. Déterminer la nature deuxième caractéristique de F. Alors, F égale SAD rond SDC. كيما قبيله Oui. عادي قال عادي كيفاش؟ alors عادي هنا هذايا F et on a AD inter DC est égal à D. Ou l'angle AD سيدي Moins plus 2, moins plus 3. et l'angle DCDA. هو ما هو DCDA هو بيدو BCBA ولا هاي بي سي 3 خاطر il intercepte le marque ولا donc اللي هو pi sur 3 modulo de pi. Donc 2 dans F directement F et la rotation de centre D et d'angle de pi sur 3. D'accord? Oui. Ben, comme vérifie que F de C égale à D. Alors, Charles, باللي سيمترية شكون كيفاش؟ عنده باللي سيمتريني ما ضمنا F de C égale SAD rang SDC de C. هكا ولا؟ هذا باش يعطيني SAD de C. اللي هو B. B en effet AD هو AO اللي هو la médiatrice de BC. D'accord? هذا الAO ظاهر الAO médiatrice puisque O هو centre du cercle donc OB égale à OC ou A puisque le triangle est équilatéral donc ABC est un triangle donc ABC est équilatéral donc AB est égal à AC. Bien. Donc, allez sur R, la rotation sur 3 est d'angle pi sur 3. Caractériser R en F. Alors, R, rotation de centre A et d'angle pi sur 3. Bien. Alors, R en F est la composée De 2 de deux rotations de centre distincts, de deux rotations de centre distincts. Et dans la somme des angles, قال بي la somme des angles est 2 pi sur 3 plus pi sur 3, قداش يعطيني pi. Donc, F, R en F, c'est ça. Donc, R en F
ايش باش تكون؟ Et symétrie centrale. une symétrie centrale. D'accord. Et on a R rang F de C. T. هي R de B. اللي هي C. En effet, AB égale AC et AB AC on plie sur 3. D'accord. Donc, R en F est égal à SC. C'est la symétrie centrale de centre C. OK? C'est clair. معناها هاكا بينت لونجل تاعها بي دونك سي سيمتري سونترال ومن بعد ما تعرفوا une symétrie centrale هي روتاسيون دونك son unique point fixe هو son centre. باهي انت الراجل البوان فيكس ديما نطلعها معناها بالظهر ولا لازمنا نقولوا عليه اخترناه؟ لا هو كي اخترت الايماج تاع البي ماهيش تطلع لك. لا بشويه تختار ليماج تاع البي زوك ساعه تعرف ليماج دو بي اف دو بي تعرفوا شكون انت اف دو بي؟ لا ما تعرفوش اف دو بي. باهي سيبوزون انت مثلا تعرف الاف دو بي وتعرف ليماج نتاع الواحد ايش باش تلقى دونك؟ انت لقيتها سيمتري سونترال ولا هي الميليو دان بوينت دون ايماج. خاطر توا هنا احنا هو عطاني خاطر هنا الما جيدي راهو قال لي فيريفي اف دو سي ومن بعد فهمت دونك هو كاين ديما يجيديك. انا اي بيان هو يقول لك من لي كيستيون تعرف وين يحب يوصل. شوف انت تقرا ديما تشوف الكيستيون اللي قبل وماذا بيك تشوف لي كيستيون اللي من بعد باش كيما قلت لكم المره اللي فاتت راهو ساعات انت تمشي تحب تبين مثلا ما نعرفش هذاك هو بوان فيكس فهمتني السونتر هو تبدا تكسر في راسك ومن بعد هو يجي يقول لك اي مونتريه كو هذا يفيكس داكور دونك ديما اقرا الكيستيون اللي قبل الكيستيون لي كيستيون اللي من بعد باش تشوف انا الميثود اللي باش تستعمل مي جينيرالمون راهو اون نو ليس با دومبيغويتي معناها كي نحبوا نهزوا التلميذ للحاجه ديجا ينجم يقول لي ديدوير هنا vérifier que f de c égale à c on déduire la nature les éléments caractéristiques de R en F où R est la rotation de son travail de معناها فهمت كيفاش تولي ظاهر انت باش تعمل هذيك باش تلقى اللونغ وتولي بين البوان فيكس سي. سي بلاش الجمله قلت انا اون فو با ديغويتي ولا دومبيغويتي خاطر سؤال امبيغو معناها مش واضح فهمتني تخلي التلميذ يقول لك نمشي هكا ولا هكا ولا شو يقصد بها كيما الدفار سانتيز امبيغويتي لا الواد دو سانتيز في اون كيستيون بلوكاج تعرف هكا باش حمو هذاك نقابله ولا ما نوريه لا عاد ما تفهمنا عاد نسوي مسيو كنا نقراو رايفين جامين دخلت بعضها خويا بلبزه بلا بزي allez بلاي وين مسيو وصلتوا خلينا تو غلط احنا خلينا الكيستيون 2 ليكزارسيس 2 Ben, soit A', l'antécédent de A par F. Montrer que A et A' sont symétriques par rapport à C. Alors. كيفاش soit R la rotation de son بس بليت تخليني نعمل كابتشر على الكوريكسيون من الاول كان موجوده مزيان بشوي خلينا نبدا لك من الاولى جست اللوطه شويه برك سي بون ميرسي فوق هيك شويه عايشك alors deuxièmement
A prime l'antécédent de A par F. شو معناها؟ A prime l'antécédent de A par F signifie que F de A prime هو A هكا ولا؟ Donc R rend F de A prime. ايش تساوي؟ تساوي R de A ولا؟ اللي هي شكون؟ اللي هي A. Et ça signifie quoi? Signifie que SC de A prime est égal à A. مش فهمنا احنا اللي R و F هي SC. Donc, SC de A prime هي A. Et ça signifie quoi? Signifie que A et A prime. Symétrique par rapport. Voilà. Symétrique par rapport à C. Bon. C'est bon? Alors, Tao Kali, soit M un point de C distinct de B et C, et imprime son image par F. Donc M. Donc quatrièmement, M appartient à C, privé de BC. Ou M prime, Hawa F de M. Mais montrez que F, montrons que MB et M prime sont alignés. Mais alors, qui fait? Oups. Voilà. شعره ولا شربها الهاتف فوق. C'est bon? Salut, شباب. Oui, monsieur. تسمعوا فيا ولا؟ Ça va, monsieur. Hum? Ça va. Mais alors, donc شو نعمل هنا؟ باهي باش نبينوا اللي هما اليني، دونك يلزمني نبين اللي لونجل يا صفر يا بي هكا ولا؟ ها؟ اي Bon, alors, on va chercher BM prime. قداش هذا؟ BM prime. نعم؟ ما تعرفوا انتم اللي BM prime هو نعم؟ نعرف كيفاه؟ نعرف وريني توش زي خاطر نعرف نسمع فيكم لي. ما تعرفش قلت لي
ها ما عنديش الانترنت. اوكي هذا خاطر باهي. alors بي ام بريم دونك انا باش نبين اللي هي بي اس فار. باهي هي قداش بي ام بريم؟ هذه هي بي ام بي سي بلس بي بي ام بي سي. ندخلوا البي ا مسيو. لا ندخلوا البي دي، باش ندخلوا البي دي علاش؟ على خاطر الاف هي دو سونتر دي. انا اللي نعرفه انه افضل دي ام دي ام دي ام دو سنتر دي هي هي دو بي سور 3 هكا ولا؟ ونعرف هذا اللي دي بي دي سي كيف الاف دو دي سي دي بي هي سي ا بي. فاطمة تفرج في المسلسل ولا سكر؟ مانيش نتفرج في المسلسل. حتى مسلسل تركي يا مشي يلك كيف فاتح. مزيان قاعدة في الصالة والتلفزيون تخدم على روحها. باهي سي با غاف. اي مسيو كيف. داكور دونك انا نحاول نستعمل هذوما، فهمت كيفاش؟ عندي دي ام بريم هي، وعندي زاده حاجه اخرى اللي ما تعرفوا اللي لونجل ما بين دو بوين لوغ زيماج باش يكون ايجال لونجل نتاع لونجل دو لا روتاسيون. معناها كي ناخذ انا دي بلي مسيو الكاميرا شوي. شوف انا الاف est une rotation de centre D. D'accord. Donc quel que soit le point M, dm prime هي 2/3 نعرف اللي ليماج دو سي هي بي دونك دي سي دي بي هي 2/3 ونعرف حاجه اخرى اللي سي ام بي ام بريم هي 2 بي sur 3. داكور. دونك انا اش نعمل هنا؟ نجم ندخل سي ام داكور ونتصرف فيها الحكايه هذيك. Alors donc alors BM prime donc هي BM هكا ولا؟ alors BM prime هي donc BM BC plus BCCM plus BM prime. D'accord. وهذه شو تعطيني؟ donc هذه BM BC
بلوس بي سي بس هذه في لالينيه اي باش نبين اللي هما اليمين. باش نشوفوا. ما حضرتش منا الاكزرسيس، نحن عملنا دي بوان دي زيماج نتاعهم ولا ما عملنا شيء؟ اي عملنا الان. هل عطيتك انا علاش عطيتك هذوك؟ ذكرت في هذوك اخس عندي واحدة كسرت ما عادش. شفت الواحد بتاع اللي يشد تكسر. ما نسي في اللايف هم نسي. هي لا لا سيبهم قرير. عزيبي بلا باش نكتب ونعاود ندخل انا توا بالوقت. عزابي انا بدي يظهر لي عزابي باش نبدل على الاورديناتور دونك باش نكيتي ونعاود نرجع. ايوه